मिनट पर 15 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होगी। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 14724 Bhiwani Junction to Kanpur Central Kalindi Express via Rohtak Junction, Shakur Basti, Ghaziabad, Tumla Junction will depart on its scheduled time on 22 hours 50 minutes from platform number 15. Thank you. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 1472 भिवानी जंक्शन से कानपुर सेंट्रल कालिंदी एक्सप्रेस वाया रोहतक जंक्शन, शकूर बस्ती, गाजियाबाद, टूमला जंक्शन अपने निर्धारित समय 22:50 पर 15 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होगी। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 14724 Bhiwani Junction to Kanpur Central Kalindi Express via Rohtak Junction, Shakur Basti, Ghaziabad, Tumla Junction will depart on its scheduled time on 22 hours 50 minutes from platform number 15. Thank you. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 1472 भिवानी जंक्शन से कानपुर सेंट्रल कालिंदी एक्सप्रेस वाया रोहतक जंक्शन, शकूर बस्ती, गाजियाबाद, टूमला जंक्शन अपने निर्धारित समय 22:50 पर 15 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होगी। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 14724 Bhiwani Junction to Kanpur Central Kalindi Express via Rohtak Junction, Shakur Basti, Ghaziabad, Tumla Junction will depart on its scheduled time on 22 hours 50 minutes from platform number 15. Thank you. यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी संख्या 1472 भिवानी जंक्शन से कानपुर सेंट्रल कालिंदी एक्सप्रेस वाया रोहतक जंक्शन, शकूर बस्ती, गाजियाबाद, टूमला जंक्शन अपने निर्धारित समय 22:50 पर 15 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होगी। धन्यवाद।